Pues hoy nuestro vídeo va dedicado a las férulas de descarga. Y es que cada vez somos más los que sufrimos de bruxismo y estas son nuestras amigas fieles para poder intentar conservar nuestros dientes. Pues bien, hoy vamos a hablar de ellas, pero sobre todo quiero enfocar el vídeo a un poquito el mantenimiento, su uso y cómo tenemos que limpiarlas. Lo primero que quiero enseñaros un poquito es cómo debemos colocar nuestras férulas de forma correcta. Porque hay veces que tomamos malos hábitos que lo único que podemos hacer es romperlas. Pues bien, ya sabéis que una vez que nos colocamos las férulas es muy complicado que nos entiendan cada vez que hablamos. Entonces, primero voy a explicaros cómo se tiene que hacer y luego lo voy a probar en mí para que veáis cómo es. La forma correcta de colocarnos una férula de descarga es cogiéndolo con el dedo pulgar y el dedo índice desde las zonas posteriores. Y lo que haríamos sería posicionarlo primero en toda la que es la arcada superior y una vez que ya la tenemos posicionada, ejercer una ligera presión con los pulgares en las zonas posteriores. Ahora bien, una de las formas incorrectas que tenemos a veces para colocarnos las férulas es posicionándola en la arcada superior, pero ejerciendo la presión para apretar con los dientes, es decir, mordiéndola. Ahí no, porque lo que vamos a conseguir va a ser únicamente romper la férula. Ahora bien, ya que sabemos cómo tenemos que colocarnos la férula, cómo tenemos que quitárnosla. Exactamente igual, con dos dedos, con los dedos pulgares, ejerciendo una presión hacia abajo en ambos lados. No se quita con la lengua, no haciendo fuerza. Lo único que vamos a conseguir de verdad es que se nos caiga de la boca, caiga al suelo y fracture. Otra de las preguntas que normalmente me hacéis es cómo tenemos que limpiar nuestras férulas cuando nos las quitamos por la mañana. Muy sencillito, no la hemos quitado, nos vamos al baño y con el agua del grifo y jabón neutro la pasamos por debajo del grifo, la vamos limpiando bien con nuestras manos. Si tenemos un cepillito de uñas o un cepillo de cerdas suaves, también podemos darla, pero con agua y jabón. No vamos a usar pastas de dientes, no vamos a usar geles especiales, lo único que podemos hacer es que las férulas se tiñan, cojan un color como sucio y también se pueden arañar. Una vez que ya la tenemos limpia con agua y jabón, importantísimo, secarlas muy bien para que no tengan humedad, para que no haya restos de agua. ¿Cómo se seca? Con una servilleta de papel, pasaríamos muy bien, sobre todo en todas las zonas de los dientes, todas las muesquitas, se seca súper bien y una vez, importantísimo, que la tengamos ya seca, siempre tiene que estar a nuestro lado la caja para guardar la prótesis, importante. Cogeríamos otra servilleta de papel, la colocaríamos en la servilleta y la doblaríamos, la guardaríamos con ella completamente envuelta. ¿Por qué os he comentado antes que tiene que estar la caja al lado nuestra? Porque si esto lo dejamos en el baño, seguramente no nos acordemos y este papel vaya a la basura y con ella la férula de descarga. Y os lo digo porque han venido muchísimos pacientes diciendo que han perdido la férula de descarga y que seguramente estuviera en la basura, porque si veis es que esto parece un papel arrugado sucio. Por eso os digo, cuando lo dobléis y la vayáis a guardar, siempre la caja al lado. Una vez que ya la tengamos completamente guardada y envuelta, se guardaría en nuestra caja. Siempre la caja que tenga orificios para que deje salir la humedad, para que no esté completamente cerrada. Me preguntaréis, ¿y por qué hay que envolverla? Pues bien, si nosotros la transportamos, es decir, si se queda a lo mejor en el cajón, en un armario, vale, pero si a lo mejor tenemos que llevárnosla, si no la envolvemos, os vais a dar prácticamente cuenta que va a ir prácticamente chocando en la caja. Si yo guardo esto, se cae, se da un golpe, se puede fracturar. Aunque las férulas son rígidas, son resistentes y son duras, no aguantan una caída, no aguantan un golpe, pueden fracturarse. Entonces, siempre envueltas para evitar esto. Pero no hemos terminado de
limpiar nuestras férulas. Sabéis que en el mercado venden estas típicas pastillitas que anuncian tipo Corega, que son efervescentes y lo que van a hacer va a ser desinfectar esas prótesis removibles que anuncian. Pues bien, esas pastillitas las podemos usar para nuestras férulas de descarga, mantenedores de ortodoncia, porque vamos a conseguir eso, que nos desinfecten las férulas. Y ahora os voy a enseñar cómo es el proceso para desinfectar nuestra férula de descarga. Siempre os digo que no hace falta todos los días, con una vez a la semana es suficiente. Pero si a lo mejor veis que estáis con las encías inflamadas, con las encías sangrantes, que os quitáis la férula y está manchada de sangre, sí que ese día, si queréis, podéis desinfectarlo porque da un poco sensación o puede oler mal. Ahí sí que si queréis podéis hacerlas 2 veces por semana. Bueno, primero de todo quiero enseñaros también de cerca una férula de descarga por si alguien no ha visto ninguna. ¿Veis que tiene diferente color? Es lo que os decía. Por aquí está un poquito más morada y ya en las zonas posteriores tiene este color un poco sucio. Bueno, es completamente normal. Esto es del uso. Es decir, al final nosotros lo usamos, la saliva se retiene, hay veces que sangran las encías. Es normal que empiece a coger esta coloración, pero no pasa absolutamente nada. Ahora bien, el proceso de cómo tenemos que desinfectar nuestra férula de descarga. Tenemos lo que es la pastillita que os he comentado, tipo Corega. Pues bien, un vasito con agua, la pastillita, y lo que hacemos únicamente sería introducir la pastilla en el agua. Vamos a esperar un ratito. ¿Veis que ya empieza lo que es a disolverse? Pues bien, cuando ya empieza a disolverse, que ya prácticamente hay producto, en ese momento introducimos nuestra férula de descarga. Siempre la suelo introducir boca abajo. Ahí. Para que todo ese producto vaya limpiando bien. La dejaríamos ahí con la pastillita hasta que se disuelva completamente. Yo la férula de descarga la suelo dejar ahí prácticamente todo el día. Me levanto por la mañana, la pongo en el vasito con la pastillita y la dejo ahí todo el día. Y luego por la noche, cuando me la voy a colocar, la saco, la enjuago porque tiene un poco de sabor raro esa pastillita. La enjuago un poquito y me la coloco. Y ya estaría. Voy a repetir cosas importantes de la férula de descarga en su limpieza. No la limpiamos con pastas de dientes, no la ponemos en colutorios ni enjuagues, van a empezar a coger coloraciones raras, se puede estropear, se puede arañar, no. Importante, posicionarla, la tenemos que posicionar con los dedos, no la vamos a posicionar apretando nuestros dientes contra ella. Y una vez a la semana, pastillita desinfectando. Y hasta aquí el vídeo de las férulas de descarga. Espero que os haya sido útil y que podamos haber despejado alguna pequeña duda que tuvierais. Así que, lo que siempre os digo, cualquier duda, cualquier cosita que necesitéis, ya sabéis dónde me podéis encontrar.